Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, wabah virus corona ini ternyata turut memberi dampak pada stok darah di Banjarmasin. Padahal saban harinya PMI Banjarmasin harus menyiapkan 50 hingga 100 kantong darah untuk memenuhi kebutuhan pasien. PMI Banjarmasin pun berupaya mengatasi permasalahan ini dengan membuat pesan berantai melalui media sosial. Wabah virus corona ini ternyata turut memberi dampak pada stok darah di Banjarmasin. PMI Banjarmasin pun berupaya mengatasi permasalahan ini dengan membuat pesan berantai melalui media sosial. Kepala Unit Donor Darah PMI Banjarmasin, Dr. Aulia Ramadan Supit, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin 27 Juli 2020 memadahkan, kekurangan stok darah lantaran masa pandemi virus corona ini mengakibatkan jumlah pendonor mengalami penurunan cukup drastis. Padahal saban harinya PMI Banjarmasin harus menyiapkan 50 hingga 100 kantong darah untuk memenuhi kebutuhan pasien. Sementara jumlah pendonor darah perharinya kada mencapai angka tersebut. Dr. Aulia Ramadan Supit mengaku saban hari melalui pesan berantai di media sosial meminta bantuan pada warga untuk bisa mendonorkan darahnya wan bisa datang langsung ke UDD PMI Banjarmasin di Jalan S. Parman, Banjarmasin Tengah, atau melalui kantor cabang PMI Banjarmasin di Jalan Niaga Utara, Banjarmasin Tengah. Dr. Aulia Ramadan Supit berharap pesan berantai itu bisa menjadi pemicu bagi warga untuk membantu sesama nang membutuhkan darah. Selain itu, pihaknya pun melakukan gerakan aktif untuk menghimpun pendonor darah ini, mulai dari instansi swasta hingga pemerintah. Menurut Dr. Aulia Ramadan Supit, untuk pelaksanaan donor darah di pemerintah kota ada mengalami hambatan di masa pandemi ini lantaran sesuai dengan protokol kesehatan kada boleh mengumpulkan urang banyak. Namun permasalahan itu semestinya bisa teratasi bila dilaksanakan dengan cara di masing-masing dinas. Selain itu, Dr. Aulia Ramadan Supit pun berharap Bank Kalsel bisa kembali melaksanakan donor darah karena selawas pandemi ini kada pernah lagi mengadakan kegiatan tersebut, padahal darah nang terkumpul cukup banyak hingga mencapai 250 kantong. Ya, pesan-pesan berantai itu salah satunya, dan itu kami lakukan dari mulai kepala sampai ke karyawan seluruhnya. Dibantu dengan teman-teman media, alhamdulillah sih dengan cara yang seperti itu sangat efektif. Ini juga kami melobi ke beberapa tempat untuk mengadakan kegiatan donor darah, itu juga sangat membantu. Kayak kemarin kan ada dari gereja katedral, alhamdulillah hasil dari kemarin bisa untuk mencukupi hari ini. Dok, untuk ke instansi-instansi pemerintah atau swasta pernah dilakukan nggak, Dok? Kalau swasta ada beberapa, kalau instansi pemerintah dari Pemko mungkin masih kesulitan. Kami sebenarnya berharap aja kalau memang tidak harus dikumpulkan seperti yang rencana kemarin itu kan, ya mungkin per dinas juga tidak masalah, itu juga sangat membantu. Gitu, harapannya sih ya semua pihak lah. Kita juga masih menunggu, seperti mohon maaf kayak Bank Kalsel yang biasanya mengadakan cukup banyak itu, ini belum pernah ada lagi semenjak Covid ini. Karena kan mereka biasanya setiap mengadakan itu cukup lumayan, dapatnya bisa sampai 250 kantong. Dr. Aulia Ramadan Supit mengingatkan warga untuk jangan takut mendonorkan darahnya karena bisa membuat badan sehat jua terbentuknya sel darah baru. Dalam pelaksanaannya pun memenuhi protokol kesehatan.